Molweni mabethuni, yazi ndiyacinga uba abashumayeli, nike nibone abashumayeli xa beshumayela bathetha ngevoice yoshumayela. UThixo wehla intaba ebona uMoses. Bathetha njalo, but in real life abathethi njalo, but xa beshumayela bathetha laa hlobo. Yazi ndiyacinga uba what if abashumayeli naxa bethetha mhlawumbi namajita abo, yabona, bebethetha ngalaa voice yokushumayela. So imagine this, umshumayeli uthetha neempintshi zakhe. Ndiyabulisa bantu basekhaya, koomama, kootata nakubantwana beSunday school. BendikwaWoolworths bathandekayo ndiyozithengela into ezincinci zasendlini. Ndabona intwazana ethile inxibe isiketi esinesliti. Candekile bazalwane kwavela ithanga lenethe. Ndathi Lord, Lord. Ndenza umthandazo omncinci ndathi Thixo uba nguwe ithi mandize. Ndasondela kule ntwazana ndathi sisi ndiyakubona uphethe ingxowa etapile, yakusinda uphethe nevatala. Ndiza kubhatalela ingxowa yetapile ndikubhatalele nevatala. Wancumencumeza usisi, ndaziva ndicinga uYesu nentombazana yomSamariya equleni. Yathi kuYesu le ntombazana, andinandoda. Wabeyazi uYesu njengemvana kaThixo ukuthi iyaxoka laa nabishikazi. Yho, xolweni bangcwele. Wabeyazi uba le ntwazana iyaxoka. Ndasondela bangcwele, ndambhatalela ivatala usisi. Ndabe ndijonge kodwa nebhek yakhe. Usisi wakhiwe apha ngasemva amaqhekeza empundu ingathi ziivatala ezimbini ezidweshi. Ndamjonga usisi saphumela ngaphandle, ndathi sisi ndinga ndingalinda ide ifike imihla yokhulwa kwam. Wancuma usisi xa ndithetha ngomhla wokhulwa kwam. Ndamsondeza, ndamsondeza usisi bangcwele. Ndathi sisi ndicela inamba, wandinika inamba kaCell C. Owu! Ndathandaza ndachulumanca, heyi noCell C wezulu ukhona, uCell C wasemhlabeni abekhona, uCell C wasezulwini. Ndabiza uCell C wezulu ndathi owu Ramasedi, eyi ndawuthandaza ngesuthu sitswane. Ndathi Ramasedi, wandiva uJehova, wasondela usisi wandihaga. Ndathi Lord, wenca usisi, ndamgrebha bathandekayo, ndambamba kwivatala yangasemva, ndamva ephefumlela phezulu esithi bhuti. Ndatsho ndathi uThixo uvile umthandazo wam bathandekayo. Ndagoduka naye, ndilipolisa ngokomsebenzi, bendihamba ngeven yasemsebenzini ndiphethe u-9 mil nama-handbuoy. Ndathi Lord, safika endlini ndambhuya, ndamfaka ii-handcuffs usisi, ndamkhulula esa siketi, ndasinyusa, wathi yhu, ndathi ya, ndamvula okweentaba zebhotsere, ndamngena ndenjenje, ndamngena, wathi yhu, ndathi ya. Bathandekayo, ndizawuthi ram ram ndihlale phantsi, ndicela umama acule iculo, cela umama acule iculo.